Bible thenga Pathen thu alut tau hitin, tuni lha isimdoh ding u hi ijah jingsau, ihet jingsau, chang kilah tah mai jeng ahi e. Korinth thot nina, bung 4, chang 16na lai hi kasimdoh nomin, bung 5 chang 1na toh, chang 10na. Phengmai 221na noi ahi Bible choi ho a dingin, Korinth thot ni bung 4 chang 16na hin simdoh inge. Hijeh chun kalhadah hih hel ui, ahin kami ponung u akem jing jeng vangin kami sumnung u aniseh in athah cheh, athah cheh jon ahi. Bung 5 chang 1na, hiche pon in tobang kaleiset in u hi kiphilha jongle, khut a sah lou tonsot in Pathen a kona kisa in deh chu vana kanei je, ti kaheuve. Ahin, chang 10na, mitin in tahsa a athilbol apha hile, ase hile, athilbol dungjui cheh a tohman asan cheh theina dinga, eiho ibonchauva Christa thupi tanna anga chu ikilah cheh ding u ahi. Thuneipan ichan cheh a ding phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche lai Bible chang hi kalungin akilang mama jengin, ahin isei ma bang uvin asei them lou ding ahi jeh uvin, a Bible chang isimdoh u chu, eima hon jong ilunggil tah a ana kingaito hitin. Hoilai chu kei a dinga phachom am ti hi ana kigel diu, ikideisah masat uvin. Bible chang a imu bang uvin Second Corinth bung 4 chang 16na chun, hijeh chun keiho kalhadah hih hel ui, ati ahi. Kalhadah hih hel ui, ahin kami ponung u akem jing jeng vangin kami sumnung u hi aniseh in athah cheh, athah cheh jon ahi, ati ahi. Tuni phat a houbung mithengten eiho a dinga ikilah thei lai tah u chu ipi ham iti ahile, kami ponung u akem cheh cheh vangin kami sumnung u vang aniseh in athah cheh, athah cheh jon ahi ti lai tah hi ideisah uvin ahi. Tuni nikhon vannoi leiset ilen nau, ikholjin nau gam ahi jeh in, imihem hinau, ikum ilhau hung tam intin, inikho mandan u hung tam intin, hiche phat le chun itahsau, tua ivet na, ipate ho ivet na hile kem cheh cheh, teh lang mano cheh cheh ahiuvin, khangdong ho a dinga chu khan lang mano cheh cheh ahi. Hitia chu iphat u chu hung chal, hung chal intin, hijongle itahsau hiti chun kem lang, lhahsam lang mano hen lang hijongle, tuni nikho a nang le ken imi sumnung u, ilhagao hinkho, i Pathen uva, i Pathen hounau, itahsau hilouvin, ilhagao hinkho pau hi niseh a semthah cheh cheh ding le hat cheh cheh ding ahin Pathen in eideisah mama jeng uve ti hi akimun ahi. Hiche lai a hin, solchah Paul in Corinth mite lekha aga thot ahin. Hijeh in iti le keiho vang chu kalhadah hih hel uve, lhahsamna kanei pouve. Kami ponung u vang niseh in akem in, phat tin in akem jing in ahinla kami sumnung u chu athah cheh cheh jon ahi ti. Solchah Paul hin itobanga Pathen na atoh ahi tadem? Ahiloule Pathen a dinga itobanga kimangcha a? Ahiloule Pathen a dinga chu niseh hinkho a itobanga kisemthahna anei a, Pathen a chu niseh a atoh ahi tadem ti hi kholkham set ahi. Tuni phat a nang le kei jong hitobanga chu solchah Paul in Corinth mite lekha aga thot banga chu tuni nikho hin nang le kei chu lekha thot ahi tai taute. Tuni nikho hin mun khat a chu che dinga thot ding hita leu hen, imi ponung u vang chu kem mama jing tante, kihatmo mama tante tahsa hina in hijongle, imi sumnung u ilhagao hinkho pau vang hi solchah Paul vang chun niseh a thah cheh, thah cheh jo ahi ti ahi. Tuni nikhon nang le ken jong ilhagao hinkho ho hi isemphat jing u apoimo in, ilhagao hinkho ihatsah jing u apoimo in, lhagao a ikisemthah jing u apoimo in, tahsa lam a ilhahsap nau tamtah um jongle, Pathen thu a lhagao langa hi kimanchah jing ding u hi apoimo mama jing in ahi. Isaiah chu ivet na hile, muvanlai bangin athao semthah intin, thachol louhel a, alhadah louhel a lengtou ding ahi ati. Tuni nikhon nang le kei alhadah thei ding le alhasam thei ding ihipouvin, muvanlai banga kisemthah jing ding le, athao semthah jing ding le, van khopi a lengtou thei dinga ilhagao hinkho keiho hi kisemthah u apoimo mama jing tan ahi. Anoiya chu ivet na hile hiche leiset pon in hi kiphelha jongle, khut a sah lou vana Pathen in agon tonsot in chu kanei nai ti kaheuve ati nalai ahi. Hitobanga chu nang le kei in leiset pon in thil tamtah hi, tichun mangthah hen lang, se hen lang, bal hen lang hijongle, nang le kei in vang khut a sah lou, tonsot in Pathen a kona kisa, Pathen in nang le kei dinga asah. Pakai Jesun asolchah ho koma, aseijui ho koma, nanghon, nangho chenna dingin mun sema che ding kahi. Hiche lai a kahin sem jou phat le, nangho puiya keima kahung kit ding ahi, ati banga chu tuni nikho hi, Pakai Jesu chu nang le kei pui dingin hung tahen lang hile, hiche lai khut a sah lou tonsot in detna hin ilo theina ding uvem? Hiche lai muna hi um thei dinga chun sopite nang le kei ihing nadiuvem? Tuni nikho ihinkho man dan u le, ilhagao u semtha a um ahinam, ilhagao u hi hat cheh cheh ahinam? Jani sanga tunia ilhagao hinkho itobang ham ti hi kikhol a poimo in. Anoi langa chu mitin in tahsa thilbol ase hen lang apha hijongle, ama in athilbol dungjui cheh a tohman asan ding ahi. Hiche dinga chu Christa anga loupina chu nang le kei ikilah soh kei ding u ahi ati ahi jeh in, imacha kisel thei ding, aki-immang thei ding aumpon. Thilse ibol hen lang thilpha ibol hijongle, selmang thei ding, selgu thei ding umlou ahi. Christa anga kilang soh kei ding, Christa anga nang le kei kilanga hichea chu ihina, imitna, imit theilouna phong soh kei ding ahi jeh in. Tuni nikhon nang le ken thilpha itobang ibol a, Christa dinga hinkho itobanga iman am ti hi kikhol a poimo mama jengin ahi. Tuni nikhon Pathen a dinga kimanna le tahsa hinkhoa kimanna hi sela te ding hitahen lang hile hoilang joh agih dem ti hi kikhol a poimo in. O nangman, keima kahin, nang nahin, hitichun ilhagao hinkho te ho hen lang, itahsa hinkho hi tekah ding hitahen lang hile, tuni nikho hin keima tah ngei jong hi tahsa langa hi kagih maithei nalai hi, kalhagao hin, lhagao langa sanga, nang jong nachuti maithei hijeh chun, Christa dinga hi nisea ihinkho hi semthah jing le, Christa dinga nisea ihinkho hi manthah jing hi apoimo in. Tuni nikhon alhasam te le ahatlou te le, maicham bel theilou tute hi nangma le kei in, maicham nang le kei in ibel jal a amaho hi iseiset ding le idemset ding ahipoi. Amaho puihoitu ding le, amaho dinga tao ding le, amaho thanop theina ding le, amaho lunglut theina dinga panla ding ahi. Hichan khoma chu thilpha ibol uva, napha chu itoh lou uva hi, anoi langa chu thilpha bol hen lang thilse bol hijongle, hiti ho jouse chu Pakai anga ipohlut uva, ama anga chu iphondoh ding u ahi jeh in, tuni nikhon nang le kei in kikhol u hitin, Pathen a dinga ichan a thilpha kabol am, Pakai a dinga ichan a na katoh hitam, kanitin hinkho hi semtha a um ahinam? O, kum masa sanga tukum a itobanga kisemtha am? Jani a sanga tunia itobanga pan kala am ti hi kikhol a poimo mama jingin. Tuni nikho hin sopite ho, alhasam thei ding le hatmo thei ding hipoi. Christa dinga lhatdoh nikho a dinga mahol kinamsa, athulhunga dinga panla le, ama mina chonset ngaidamna baptisma changsa hitah jeh uvin, hiti ho jouse chu chonsetna ile uva ahile, o, hiche thupi tan ni le hin nang le kei chu avangse ihi ding u ahi jeh in, tuni nikhon ilhagao hinkho te ho semthah u hitin, itahsa te hinkho ho semthah u hitin, Pathen a dingin panla u hite ti hi seidoh nom uvin ahi. Vannoi leiset ivet na hile, tahsa ngaichat hilou le tahsa thil ngaichat thei, tahsa hinkhoa nopsahna thei tamtah vannoiya um tan. Itahsa ilhagao hinkho lhahmang jingna thei a jong hitichun vannoi leiset a ding tan. Hihen lang hijongle, tuni nikhon nang le kei lhasam pum le hatlou pum in tichun ithei khamkham a dingin Pathen a pan ilah uvin. Hitichun pan ilahna ban uva, alenggam a dingin hitichun ikalsong uvin. Taona te ho imang uvin, avahchoi la isah uvin. O, amaicham te ho ibelkhom uvin. Hiti ho jong hi nang le kei in pan ilah uva, ithao ilunggel ingaitona ipeh lou u chun kijou lou ding ahi. Mihem hina tahsa hina kijou lou ding ahi. Tuni nikhon houbung sunga nu le pa tamtah, nungah gollhang tamtah, o, lhasam le chao le ngui in aumin, ama maicham bel jou talouvin, o, solchah Paul vang chun kathao alhadah hih hel e ati. Lhasam louhel a um ahi jeh uvin, tuni nikhon alhasam te le hatmo te nang le kei in iti ikaithou uva, iti maicham ibelpi thei ding ham ti hin nang le kei in ilunggel a inei ding apoimo in. Hijeh chun sopite ho, tuni lhah phatna nang le kei ibonchauva Christa dinga lhatdohna dinga mahol kinamsa ihi jeh uvin, Ephesia chu asei bangin, nangho maholna kinamnau Pathen Lhagao Theng chu lungphatmosah hih uvin ati. Hijeh chun i lhagao Pathen a dinga ipehdoh sah u hi, oi, lungphatmosah uva Pathen a dinga deilou hi khah uva ahile chun, o, napha tamtah hin toh ho jong chu mohseh a kichai thei ahi jeh in, tuni nikho in chuti louvin i lhagao hinkho joh hi semthah cheh cheh a, Pathen a dinga athah cheh cheh joh a panla dinga hi Pathen in eidei u ahi jeh in, tuni nikho in ibonchauvin Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen lang, ibonchauva dingin i Bible sim u, isei idoh ho jouse thuneipan ichonchauva ding phatthei eiboh peh tauhen. Keima phat chaina dingin taona hin nei inge. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pan beta. Nalungsetna le nangailutna kachangin, kalenauva noi leiset lungdon lungjinna le boina hahsatna dammo veisetna thina manna tamtah um hen lang hijongle, tuni lhah phatna houbung sung le hiche khosung veng sunga boina umlouva, nangma maicham houbung mithengte toh belkhom thei a kaum jeh in namin kathangvah in ahi. Tuni lhah phat in nathu nalah kahin simdoh in Hepa, hitiho jouse nangman aseitu kahina ngaitu kabonchauva nangman phatthei neiboh peh uva, nangma lenggam a dinga kisemthahna le hatthahna kanei uva, kalhagao hinkho teho niseh a semthah ahi a, niseh a nangma lang kangat jing theina diuva nangman phatthei neiboh peh diuvin ijakai namin loupina dingin Nazareth Jesu namin a kathum ahi. Amen.